Hello guys, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimnei tah thusim ihin ngailhah kit diu chu ahile, mihem tampin nungah melhoi tah gamlah a kichepna ana nei uva, ana than u, alhagao lhasetah a ana lang, chule leiset a hin mihem tampi hin mun agimnei e kitina ho hi ihetna chung uvin, atamjo hin mu nomna le visit nomna inei nom uvin, hiche jong hi mihem tampin abolin, hinla avangse ho chungin vang thil phalou tah le kichat um pen toh dinga jong dei umlou ana lhung nomin ahi. Thusim hi ingainom cheh diu katahsan in, apat apat achaina chan geiya hin ngai kit din ihung kitem uve. Chule hiche lai channel a first time a hung lut masapen ium khah uva, thusim ho nangainom a subscribe bol lou lai nahile subscribe ana bol in lang, athah thah angai masapen a napan jing theina din bell icon notification chu all in ana koi tan. Tuin phat lou sao tapou hitin, thusim langa chun ana lut taute. Masang lai chun thinglhang kho khat hi ana umin, hiche lai thinglhang kho sunga chun meithai khat hi ana umin, meithainu chun micha khat, nungah melhoi tah khat hi aneo a pat in ana kivah in, anu toh apan ana thisan a pat meithainu in acha banga ana kivah ahitai. Phat le nikho, kum le lha ana chal jing tan ahile, kum tampi ahung che phat in meithainu in ana kivah chapang, nungah chapang chu lentah ahung hitan, kum 20 vel ho ahung hi phat in, ana kivah meithainu chu anu bangin ana gelin, aman jong anu chu tehlang ana naitah jeh in ana kithopi jin, anu in atohmo cheng ama in ana tongin, bu le me ahon jin, na atongin, hiti chun pasal bangin numei ana hi jing vangin, meithainu anu banga ana gel chu ana vah jing tan ahi. Phat achen, leiset a mihemte lah a ana um nom pen, mi genthei, mi chutsop, mi mit a vetnomna changda pen meithai khat, nungah nunu ana hitah jeh a chun, khosung mipite hin ana jotho ji lheh uvin, konkhat in vang numeinu ana mu teng chule, tua na umna, na kivah khu nanu tah ahipoi, meithai ahibouve, ipi dia nang hiti tah a melhoi ama koma na um a, genthei na thoh thoh ham? Ji nei in lang, gollhang phatah kichenpin lang, mi haosa tah insungin lut le chun hibanga na nopsah dinga tin ana dai jiuvin, atah alhem sei takop a chun jothona neitah in ana lhem chavai ji tauvin ahi. Phat achen, meithainun jong achanu banga ana gel nungahnu chu angailutna asang cheh cheh in, aman jong asung miten achanu banga ana gel, ana kivah numeinu koma adalhah dinga ana seipeh thu ho ana jah hitan tin, aman jong lhase puma chun jan khat hi nungahnu koma chun, Boi, nang jong kachatah nahipon, kakoma na um hi genthei kisaval tan atin, nadeidei inla hinkho namang theipon, kei la nanu tah kahipon, neiboipin ho hi kavet le damthei kit in kating, natong thei in kating, sum lo a sah le ding hijongle sa jou taponge, hichan neiboipi jong kakipah lheh in, nang jong nalungset pen kom jon in lang, neidalha tan tin amitlhi puma chun ana seitan ahile, nungahnu in meithainu chu hitin ana donbut in, He nu, kanu toh kapa in eina dalhah kona nangin genthei natin cheng neina thohkhompi a, genthei tah a hiti neihin suh ahin, keiin tua nang ipi dia kadalhah ding ham? Sei ngailou lou avelin seita hih in, adihtah chu nahaina hu abeichan geiya nakipana ding kahol ding, genthei sah louva kaumkhompi jing ding nahi tin ana seipeh tan ahi. Meithainu jong ana kipah lheh in, amani nucha jong kipah tah chun hinkho ana mang jing lhonin, numeinu jong anu tah ana hilou vanga meithainu toh amani nucha banga aneo a pat kiseilen ana hi jeh a chun, khosunga gollhang hon hiti tah chun ana dai ngam pouvin hinlah, pabei nu banga ana nei meithai nu jeng ana hi jeh in, khosung mi gollhang hon ana jo thouvin, ana dailou nom uvin ahi. Gah het thei dinga, nungah melhoi tah nun anu banga ana nei meithai nu chun hin thisan le nungah nu hi ichan geiya mi chotsop a hung um a, mi hin ichan geiya ahin jo tho ding ham hetsa ahi jeng tai. Phat achen kum phabep ahung che be phat in meithai nu jong ateh cheh cheh tan, tehnat in ahin pha tan, ama jong jenman hitalouvin, lou le ai in anatna chu jou talouvin vangset umtah chun angaitah achanu banga ana gel numeinu chu ana dalha tai. Nungah nu jong alungna lheh in, anu ana thi jouva pat a kona chun ama jong nubei bangin ana um tan, achangseh bou ana hitah jeh in, eina kivah meithai ahin, kei jong meithai banga ka um ding ahitai tin, lungna pum le lhase pum in achangseh a chun ahinkho ana mang tan ahi. Phat achen khosung miten numeinu chu ana jo tho bebe jing tauvin, pasal kon khat a in a che a, ahel tobanga ana um jongleu, nungah nu chun ana tahsan jin hinlah, ama gel tobang talouvin lungset lhem ngen chu ana chan jiuvin, abang khat chun ana kideipi uvin, ana kilungsetpi uvin, atahsa lo ding jouse ana chai teng chuleu, ji ana neisan uvin, hiti chun amel ana hoi lheh vangin, nu le pa neilou inkobei ana hitah jeh in, koimacha lungset ana chang jou tapon ahi. Phat achen ahile, khosung mite chun numeinu hi ana vet thada lheh tauvin, pasal khat chun numeinu jong adah cham louva chun ana umkhompi tan ahile, nungah nu jong alungna lheh in, haosapu komin ache in, alungnatna ho chu mipiten abol dan ho ana sei tan ahile, haosapun jong khosunga hitobanga ana bol gollhangpa chu ana kaidoh tan ahi. Hiche ninga pat a kona chun khosung mite vang alunghan nau asang cheh cheh jing tan, konkhat in haosapu ana oimo uvin, na khosunga meithai in ana kivah nu le pa neilou chaga khat jeh a khosunga gollhang phatah tah inei ho ituma hitobanga na kaidoh ham tin, haosapu chungin jong koimacha ana lunglhai tapouvin, haosapun jong meithainu chanu ama lunglhaina dinga khosung mite dang ho chunga hitobanga thil abol bol le khatcha akhosunga cheng umlouva achao gam diuva ana het phat in, alungset lheh vangin meithainu in ana kivah nungah nu chu hiche nikho a chun angailutna jouse ana paimang tan, houmit in jong ana ve ngai tapon ahi. Nungah nu in haosapu in eingailu e tia ana gel jing pet laitah in, haosapu chapa chun numeinu hi engbola kichepna dinga chun ana ve tan, aloi tam thim tah chun jankah ahin numeinu chu a in a konin ana kaidoh uvin, akhogal lang uva gamlah a chun ana kailut uvin, apen gin le aka gin kithong leuva khosung miten ana het vang uvin, koimachan ana kithopi nom pouvin, ave nom a khatcha ana umlou jeh uvin, donin jong ana nei tapouvin ahi. Akhat langa kichepna ana nei gollhang phabep chun meithainu in ana kivah nungah nu chu ana kichepna khopset phat uvin, thingphung sangtah a chun khao ana kai uvin, ahing pumin akeuset a chun ana khailih tauvin ahi. Amaho ahung kile uvin, khosunga chun kipah tah in aum uvin, meithainu ana chenna in jong chu phet deh louvin, hiti chun ana koi jing uvin ahi. Phat achen, lhakhat ho ahung che be phat a chun, khosunga hin thil kidang tahtah ana lhung pan tan. Abang khat le hui phalou ana nung jin, hui hat dan chu kum danga ana nung khalou hel. In phatah tah ana kisa ho jong mutdoh liuliuvin hui ahung hat tan. Khosung mite koimacha akicha lou ana um tapouvin, hinlah atamjo chun huise nung hidin ana gingmo uvin, konkhat in vang meithainu in ana kivah nungah nu lhagao lang din ana gingmo uvin, mihem atamjon hui maimai hidinga ana tahsan jeh uvin, koimachan ma numeinu lha kiti le akisei lam kiti ana hetlou jeh uvin, ana tahsan behseh pouvin ahi. Phat achen ahile, amaho gel tobang talouva chun, meithainu toh ana kivat nungah nu, ana chen ji lhon a, in chu jan khang lang tah teng hile, asunga um le bel ho akipai git le, asunga mihem khat achalo git le, akitom git ho them a chun, git kidang tahtah hi ana he pan tauvin, ana he hon, ana jot phei uva, mihem um ham tia ana vet teng chuleu, koimacha ana mu ngai deh pouvin ahi. Hitobang thil ana to upa konkhat le gollhang konkhat ho chun, haosapu kom ahin, khosunga amitin koma chun ana sei pan tauvin ahile, konkhat in jucha them, mengcha them hidinga chun ana tahsan uvin, hinla achalo dan le mihem git them ana het het phat uvin, koimachan jucha le mengcha, ganhing maimai hidin ana tahsan tapouvin, agimnei dan le khosung gollhang hon ana kichepna nu, nungah nu lhagao lhasetah a ahung kile ahi ti chu ana he gam tauvin, konkhat vang ana het petpet uvin, asohcha din ana kitahsan tapouvin, khosunga kona chaudoh in thum lang tobang chu ana um tauvin, akhat langa haosapun akhosunga neh le don, chang le mim ana put jin, ana dalha nom pon, ama lunggel bangin khosunga ana cheng khochaga te atamjo chun ana gelkha kit tauvin ahi. Hinla amahon khosung dalha louva athil bolsetna chung uva khosung ana lu teitei u chu asuhkhel len pen khat u chu ana hi khatai. Phat ache jing tan ahile, jan khothim kipat a kon chule khovel tila a kon a chun se-al aham jin, lha ana vah jin, full moon jan ana hi jin. Hiche jan teng chule khosunga numei khat amel hoitah, khobang kijet a kisem, avah lele chu ana mu jiuvin, numeinu asamsao dan chu akong chan gei ana jep phatan, khosung gollhang hon kichepna ana nei uva, ana khailih nu lhagao hidinga ana ginmo kit leu le, hiche laiya ana tha uva chu atuntun chan bep ana jep pha ahin, tua ana mu kit phat uvin vang akong chan lang ana jep phatan ahi. Hitobanga jan seh a numei khosunga vah le ana mumu jing phat uvin, haosapu le alhangva ho, thempu ho koma hin ana che tauvin, khosunga jan seh le mit a kimu thei thilha achamchama mang ji nungah melhoi tah khu koi ahidem, amasa a kakhosung gollhang hon ana kichepnauva ana thanu hidinga kaginmo kit leu le, amanu chu asam jong saobeh lou, atuntun chan bep ana jep ahin, tua jan seh a lhavah noiya kamu jinu khosunga vah le thilha khu asam jong asaovin, akong chan gei ajep in, amel jong ahoi lheh e tin ana seitan ahile, thempupan jong phui asamin ana khol tan ahile, thutah beh chu ana mudoh tan ahi. Hiche laiya chun thempupan hitin ana seitan, masang laiya khosung miten kichepna anei uva ana thanu lhagao chu mihemte mitmu a thisa ana hitah vanga, ama lhagaovin aleng jingin, nakhosung u leiset hi adalhah lou ahi. Ama khu mu thei louvin um tahen lang, lhagao keu hita jongle, adam laiya asam akhan banga khang jinga, amel hoina jong ahoina bana hoibe jing ahi tin ana seiyin ahile, khosung mipiten ipi dia hitobanga khu alhagao hung lang ham tia ana doh phat uvin, thempupan jong amanu lhagao chu mohlan hilouva lhasetna tah anei jeh a lhase puma hung lang ahin, phula dinga hung ahibouve tin ana seidoh tan ahi. Khosung mipiten thempupa koma chun kithopina ana thum tauvin ahile, thempupan hitin ana donbut in, lhagao phalou, gam thilha hile thil khat khat beh kalopeh ding ahin, tua nakhosung uva hung kile lhagao vang khu ahinkho thusim jouse tuin jong kamandoh tai. Ama lhagao khu lhagao se hilouva lhagao phatah ahin, ama ahung kile jeh khu achunga ana khanse ho that dinga bou hung kile ahi. Keiyin ichan gei tin ding ting kating, nakhouvin hung lut un kating, amanu lhagao nodoh ding ti jongleng kathaneinan ajo lou ding ahi tin, haosapu le alhangva ho koma chun ngaidam ana kithum tai. Hiche tah, thempupan ana sei phat a chun, khosunga ana kichepna le ana bol engse ho chu, insung a pasal khat cheh tobang apang louva ana um tapouvin, lhagao thilha, numeinu lhagao chun ahin tha ahile, khosung mite abonchauva thigam ding tobang a chun ahung um gam tauvin, khosung mipite jong kichalu koimacha ana um gam tapouvin, thempu ho khat chan ana kithopi nom lou phat uvin, amaho hetna bang cheh uva chun phui ana sam uvin, numeinu lhagao khosunga ahung lut a mihemte imacha alo theilouna dinga chun thil kidang tahtah ana bol uvin, akiven theina ding chan uvin, thempu hon ana seipeh bang uva chun ana bol tauvin ahi. Hinla, thempu hon jong khosung mite bol dinga ana seipeh jing vang uva chun, hiche laiya thil nabol jouseu alapna beihel a numeinu lhagao ahung lut teitei thei le vang, nangho vang agenthei chan a khosung nadalhah u ngai ding tai tin ana teppeh kit uvin ahi. Khosung mipite jong ana cheng kit tauvin ahile, numeinu lhagao lang jong ahung khoh cheh cheh tan. Khosung gollhang hon ana kichepnauva, ana thajan uva, apen le kithopi ding ana thum a, ana pen banga chun khosung kithong liuliu vin, gampi sung kithong liuliu a chun khosung mite chun ana hepan tauvin, koimacha apotdohna um ngai tapouvin, khosunga gancha ho hihen lang, naosen ho chu anatna beihel in potlou louvin ana thipan tauvin ahile, khosunga chun vang kipana kiti lhung talouvin, kal le pen git bou ana kihe tan. Jingkah ahung tho leu, koimacha kipah tah in amel su ana um ngai tapon, lungdong le tija pumin hinkho ana mang tauvin ahi. Phat achen pha ding tam tia ana gel vang uvin, numeinu lha vang amahon ananna dinga thil tampi ana bol vang uvin, alapna beihel a chun khosung ahung lut tan ahile, numeinu lhagao chu huipi in anung jin, alhagao ahung lut jan chule lhavah ana hoi jin, gampi a se-al ho le khovel tila a vacha neo ho le ganhing kidang tahtah ham git chu khosung kithong liuvin, khosung miten ana he jiuvin, hiteng chule numeinu lha chu mit a mu thei in ana kilang ji tan ahi. Khosung mite konkhat chun atah le alhem hi hetchetna ding tin pasal konkhat hin ana jui lhih tauvin ahile, numeinu melhoina ana mudoh phat uvin, ana jui ho chu mingol tobangin ana um tauvin, numeinu ana che che nan ana che tauvin ahile, ajo jo nan ana thina gamlah langa chun ana kijui lut kha tauvin, gamlah sung ana lut phat uvin pot louvin khu ahin he tauvin ahile, phat jouse akilet lang ana hi kha tan. Kichat umtah, nungah melhoi tah a kilang lhagao chu amel tah a ahung kilah phat in, alei sao tah in ahin lhan, koidang hitalouvin, masanga ana thanu meithainu in ana kiva nungahnu lha chu ana hitan. Khat hon ana kichepsetpi uva, ana bol engset uva, ana tha bang uva chun, numeinu lhagao vin jong melsetah in ana suh engsen, ajo jo nan ama ana kikhailih bangin, thingphunga chun pasal ana juilhih, gamlah ana juilut ho ana khailih tan ahi. Phat achen, khosunga chun pasal gollhang tampi amandan ana het phat uvin, ana hol le tauvin ahile, numeinu thina lang ana ginmo phat uvin, sun nisa vah pet laitah ahin ana juilut tauvin ahile, pasal nga ho vang atahsau jong auisan ana mu tauvin, melsetah a chun thingphung chunga akikhailih san ana mu tauvin ahi. Khosung mite akichatnau asang bebe tan, koimacha ana um ngamlou phat uvin, khosung chu anikho khon ana dalha tauvin ahi. Hiche nikho a pat a kona chun koimacha khosunga avel lut ngam le alunggel a avel a che kit ding gel a jong koimacha ana um ngai tapon. Akhat langa mi hangsan tahtah ana nei u gamleng mi ho jong hiche lang a kholui pau, gamlah lang kiti a chun gamleng kiti in ana che ngai tapouvin ahi. Vangsetpi a ana lut kha, ana um kha jongle koimacha gamlah a kona chun akiledoh um ngai talouvin, ni tampi joule athilong bou ana mudoh ji tauvin ahi. Hititah a ana gimnei jeng phat a chun, khosung lele, asah vela ana cheng ho lele in ahet u hitalouvin, kho pumpin ana hetauvin. Hiche lai kholui agimnei dan, numeinu lhagao lan dan chu ana hegam tauvin, konkhat in thusimin ana neiuvin, konkhat in kihilnan ana neiuvin, konkhat chun kilheptona le tijatna langin ana kilah kit uvin ahi. Phat achen kum phabep, kum 30 lang tobang ana che phat in, leiset mihemte jong khantouna langin ana chup gam tan. Mi tampin thilha kisei chu ana pengthah le khangthah cheng chun alhem hidin ana tahsan uvin, leiset a ihet ma bang uva, mi konkhat in hiche lai mun chu agimnei in, khosung gimnei tah ahin, thilha ham, lhagao ham alange tia aseina mun ho hi mihem hinan munomna le tohnomna, imit tah a agam le ago munomna akinei jin, hibanga hin gollhang phabep hin hiche lai khosung lui tah, numeinu lhagao ana lanna, khosung gimnei tah a ana hetnau mun chu vela lut kit a, meithainu toh achanu banga ana gel nungahnu ana chenna in ho jong akhombe akitun jongle tin, amu nom a le gamlah sung hita jongle avisit nom a chu ana tam lheh uvin ahi. Hinla konkhat in vang ana ngap pouvin, ache ngam kiti ana um ngai pouvin ahi. Phat achen, gollhang khat, mi hettah khat hi ana umin, tulaiya mi hettah khat itile YouTuber tampi aum tan. Akhat langa businessman, mihao tahtah atamin, ahin amapa vang hiche lang chu hilouvin, kichatna thil ho, mipi le japi vetsah pang le ho ana hin, hijeh a chun ama jong atha anom lheh in, akhat langa avenom ho le asupporter ho chun ana hasei lheh uvin, hiche lai gam a nalut poupou uva, avideo a beh neivetsah jongleu, sum ijat peh ding hijongle kape nom uve tia asei a ana tam phat in, aman jong min phatna ding le sum le pai ana ngaichat phat in, ana kigel in, ajonan hiche lai gamlah khosung gimnei tah a lut dinga chun ana kigel lha tai. Ama le aloi ni hi ana che tauvin, lamkah a chun thinglhang kho khat hi ana umin, hiche lai thinglhang a chun amaho jong ana kichol uvin, hiche laiya pasalpa chun ana kicholna inneipi toh inneipu chu ana kihoupi in, hiche lang a kisei gimneina khosunga khu tua hila ache a le alut kha um em tia ana doh phat in, amaho vang akicha lou koimacha ana um tapouvin, angol thim ana hi a hitobang thu neidoh jing u ham, athinom ana hi a nagalut got ham, keiho akho toh kinai pen a chengte bon gamleng mi tamtah kaum uvin, ahin koimacha hiche lang gam lut dinga chun akigodoh ngai pouvin, alut ngam a jong koimacha aum pouvin, vangsetpi a chanpal a alut kha aum jongle ahung kiledoh ngai tapouve tin ana sei tauvin ahi. Pasalpa jong akigel in hiche jan a chun, ole khosung mite hin eidei u ahidem, masang laiya thil lhung ho bou ahitan, tuchan geiya ipi hiti loma gimnei ding hitam tin ana tahsan behseh tapon, thilha lhagao um jongle hiti behseh a gimnei dinga ana tahsan lou phat a chun alut dingin ana kigong lha tan. Ajing jan ahung hi phat in, aloi teni adalhan ama jong hiche lai khosung kholui dehduh meithainu toh achanu nungah melhoi tah, ana thanu, ana kichepna nu, alhagao lanna thinglhang kholui a chun ana lut tan ahi. Ana lut pat a kon a chun ganhing ham kidang tahtah ana hin, lha ana vah in ana hoi lheh in, hui akilhin ama jong camera akidop in ana lut jing tan ahile, ichan hamset ana lut phat in bun nang lah tobang hi ahin pal tan. Hiche lai lampi hoitah ana kho phat a chun mihem kengnung kidang tah khat chu ana mu tan. Kengnung chu ahile, ama masang langa ache a ana um jing vangin akeng in vang akale lang tah ana koh tan ahi. Ama jong athanom lheh in, hiche ho hi ba kihol ahi, hiche ho chan gei kakapdoh tan, tu in vang mi hetna bana mi het be cheh kahi ding tai tin, kichatna lang kiti in alunggel pelut talouva chun, min phatna ding lang jinga bou ana gel phat in, ama jong kile um talouva chun ana lut bebe tan ahile, ajo jo nan amasang lang tah chun nungah khat abang kijet a kisem. Anung lang jenga jong ahoi dan aseiji ana um talou. A figure demna ding bihel khat chu ana mudoh tan ahi. Aman jong ana nai huhui in ahile, nungahnu umna ana nai chan a chun adap cheh cheh in aman jong, koi nahi ham tia ana doh phat in, nungahnu vang alam jot ngai bangin ana jot in, hung kiheilu hel in ache ngai banga chun ana che jingin ahi. Aman jong ana nai phei peh in camera chu recording san akoi in ache jing tan ahile, nungahnu umna ana nai phat in camera chu achamcham in ahung thi tan. Aman vang camera chu battery bei dingin ana gingmo in, thilhanu alah khah jeh a camera achang changa thi lam ding kiti chu ana gingmo pon ahi. Aman jong ana nai phei chan a chun camera ahung sit toh kitoh in, amasanga ding milhem kichat umtah lhagao keu chu ahung ding den tan. Aman jong anai phei in, itobanga ahou jongle ana donbut lou phat a chun, numeinu dah chungin akhut angam doh tan ahile, nungahnu chu ol ol in ahung kihei tan ahile, nungahnu melhoina vang chun pasalpa lunggel jouse ana lamang tan. Ama jong pasal ana hi jing vangin alutna agimnei dan hi ti jong kihet lou khop in, nungahnu maisu chu chomkhat set ana ve in, ana ngol den liuvin ahi. Chomkhat set jouvin nungahnu chun pasalpa mai athampeh tan ahile, apetpet a chun pasalpa chu alunggel amo in, numeinu in alha a, achena chan a chun ana mo jui jing tai. Ichan hamset ana jui phat in alunggel ahung chim kit in, amasanga che nungah melhoi tah nu chu ana mu tapon, ana vah vel jing tan ahile, a camera jong achamcham in ahung ki-on tan. Asetna kiti ana um tapon, ichan hamset ana che phat in avah gil dan jong ahin kihet doh tan. Ama jong kiningchang louvin ati ahung hum lhan, ana lutna gamlah sung agimnei dan hi ti ahin kigel doh phat in, kinungle ding ati tan ahile, hipet lai tah chun anung langa kona nungah khat in, lamao hihi va ahin sah git chu ana hekha kit tai. Hiphat in akinung hei in, la kisah ginna lang chu ana jon tan ahile, vadunga twi lah a nungah melhoi tah khat ana kisil pet chu ana mudoh tan. Aman jong vadung panga kona chun ave jingin ahile, nungahnu chu likonga konin ahung doh in, agal a gamlah sung langa chun ana lelut kit tai. Pasalpa in ana kihet lou vanga, hiche laiya gama cheng numeinu lhagao chun puimang ding ati jeh a ana kimusah jing ahitan. Aman vang kihet doh talouva chun nungahnu melhoina in alunggel jouse ana lahmang tah jeh in ana juipeh jing tan ahile, ajojo nan numeinu ana kikhailih nau melsetah a ana suhset uva ana thanau thingphung noi chu ana lhung tan ahi. Hiche lai don a chun nungahnu jong ana kap tan ahile, pasalpan ana naiphei in, ipi dia kap nahim tia ana doh phat in, nungahnu chu ahung kihei in, pasalpa lol chu ame in, ol ol in amel ahung kikhel tan ahile, pasalpa in nungah melhoi tah ana gel a ana mu chu koi nungah melhoi tah hitalouvin, athisa atahsa adang jingin ana mu tan. Alei jong tongkhat lang tobang ahin ahung saodoh in, alol gui ho jong khava ana kikhailih a, khaonung ho jong ana um nalaiyin, mihem thisa ana hi jing tah vangin, ana thi a, atahsa a mihem in ana tohkhah le ana suhkhahna ho le khaonung ho jong ana kilang nalaiyin ahi. Ama jong akichan apengin, ichan geiya ana kitom vangin ana kitomdoh tapon. Aman jong upai dang ana neilou phat in, thilhanu koma chun ataovin, lungset in neilhah in, avelin hung lut kit taponge. Nang dinga kei hi imacha kahipoi, nachunga chonse jong kahipon, lungset in neingaidam in, avela kahung lut talou ding tia ana taotao jing phat in, amasang laitah a ding thilhanu chu potlouvin ahung mang tan. Ama jong apetpet in aumna gamlah a kona chun khosung lang thi delin ana del tan ahi. Ichan hamset ana che phat in ana lutna gamgil momong ana hitah jeh a chun lampi ana kihaimil tan, akhat langa ganhing ho aham uvin, numeinu ana thi ding kona kithopina ana thum le ana peng git ho banga chun apengin, abang khat le anuiyin, abang khat le akapin, hiti chun gamlah sung ana gimnei lheh jing tai. Pasalpan jong akap pumpumin lampi chu ana kihol jing tan ahile, ama vang phatphat in lampi dihtah pa chu ana kimu tan. Jan pung 1 vel ahin, aloi teni toh ana lhun nau thinglhang khosung chu ana lut tan, ama jong insung alut lut in imacha seithei talouva chun khuhelouvin ajal khun in ana lhu tan ahi. Khosung mite alungdong lou koimacha ana um tapouvin, ana jen uvin, ichan a ana jen vang uvin khu hevah talouva chun phat sotpi khu helouva chun ana um den tan. Jingkah lang pung 8 vel tile ahin, amapan jong khu ahin hen, khat hon pasalpa koma chun, ipi lom namu a hiti tah a kicha tah a hung lut jing nahiam tia ana doh phat uvin, pasalpan vang athilto ho chu kicha pumin ol ol in ana seilhan, avel a lut kit lou ding le avel kiti a hiche lang gam kiti a che ding kiti gel lou dinga chun ana kitep tan ahi. Hiche ninga pat a kona chun agimneina ana kithang cheh cheh in, mipi atamjon thusim banga ana he hon jong lhagao, numeinu lhagao alang mong mong nge ti chu kichen tah in ana heuvin, lhagao ana hi jing tah vanga ama chunga akhanse lou, ana suh-engse lah a panglou ho chunga lhagao ahi jing tah vanga akhanset lou mihem amoh tha lou hi dan chu ana mandoh kit uvin ahi. Hiche ninga pat a kona chun koimachan numeinu lhagao lan chu kichepnan ana nei tapouvin, numeinu thusim ahechan le ajachan koimacha alungset lou ana um tapouvin ahi. Thusim hiche lai chan hin akichai tai. Thusim kipat a pat akichaina chan geiya hin ngai jouse ho chung cheh a kipa thu seijou lou kahin phonge. Thusim isei nauva seikhel bolkhel aum khah le lungset a ina kihet them to diuvin ihung kitem kit uve. Hiche sanga gimnei jo le tijat um jo, abana thusim ahung kit ding pa hung kahse a din nangho jong nabonchauvin naumna cheh uva ana damsel tauvin. Bye bye.